Meghalaya-o Lok Sabha poll-ko April 11 tariko ong·atgen. US songdonggiparangko Kashmir-ona wenangjachina beng·a. Bame on·gipa bubble doll-ko chel·chakgen. Jammu and Kashmir-o sak 55 chel·chakgiparang Goa-ko man·a. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·angen. Koborrangko na·simang A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching joljol knangskaina. Meghalaya a·doko Lok Sabha election-ko re·baenggipa April jani 11 tariko ong·atgen ine re·anggipa Robibar attamo Election Commission of India, ECI parakataha. Lok Sabha election-ko India a·song gimikon bak sni dake ong·atanggen aro ia bak snioni skanggipa bakon Meghalaya a·dokoba ong·atanggen ine uiataha. Selsella Assembly Constituency-ni gitcham MLA re·anggipa bilsini October jao siangahani ja·man da·o uni biapo bangbang ong·e dongengkuani gimin Selsella Constituency-ni gital MLA-ko seokna gita by-election-ko April-ni 11 tarikon ong·atangjolgen aro by-election-ni result-koba Lok Sabha election-ni result baksa apsan May-ni 23 tariko parakjolgen ineba uiataha. Shillong aro Tura Lok Sabha election baksana Selsella Assembly by-election-na gazette notification-ko March-ni 18 tariko on·anggen aro nomination-rangko ra·chakani bon·kamgipa tarik March-ni 25 tariko ong·skagen. Pu·onani tarikara April-ni 11 tarik ong·enga aro counting ba chanani tarikara May-ni 23 tarik ong·skagen. Election-ni chu·gimik kamrangko May-ni 27 tarikon matchotatna nanggen. CEC-ni uiatani gitade re·anggipa Robibar salo ia Lok Sabha election-ni tarikko parakabakan a·song gimikon Model Code of Conduct, MCC-koba ra·gatangaha. US songdonggiparangko Kashmir-ona wenangjachina beng·a. United States uamangni songdonggiparangko Jammu and Kashmir-o kenatani kamo a·sel nangani batroroa aro a·song so·so jengjeng ong·anio India-ona wenangjachina mikrakataniko on·aha ine official gita janapaniko dakaha. US India-na level 2 songreanio mikrakataniko on·aha, mikrakataniko ranta ka·china aganaha. Kenatani aro dongtokgijani ong·mitingo Jammu and Kashmir-ona uamangni songdonggiparangko wenangjachina mikrakataha. Aro silchidare gnange nangrikani ong·naba donga Pakistan baksa simani kilometer 10-ni gisepgriko re·angjachina beng·aha ine advisory baksa White House Bureau Chief Steve Herman mija Sonibaro tweet ka·aha. Bubble doll-rang on·tisaba mikrakatagri chajapnaba donga. Songregipani biaprang, bosturangko gipin gipin biaprangchina watatgipa biaprang, anti-damrang, bostu bredamgipa biaprang aro sorkarina chol ong·gipa biaprango chajapna nisan ra·enga ineba advisory aganaha. Uamang agandapkuaha, India aro Pakistan damgnini sima military mangrake nitimaniko dakenga. Manderangna official mangmang India Pakistan sima ariko batsotgipa jemangna atari India aro Wagah Pakistanni jatchio Punjabni a·doko India ba Pakistano songdonggiparang ong·ja. Sima ario batsotani rama pangnan kulironga indiba da·o mitingni songreaniko parakatna skang sima ario batsotaniko talataha. Pakistano napna Pakistanni visako nangchongmota. India-o dongenggipa US songdonggiparang mangmangsan India-o Pakistanni visana dorgasko galna man·gen. Ong·jaode India-ona songreaniko dakna skang nang·ni a·songo songdonganio Pakistanni visana dorgasko galna man·gen. Bame on·gipa bubble doll-ko chel·chakgen. Bubble doll-rang jemangan an·tangtangni kebitgipa silchidare baksa bame on·na miksongenga, uamangna chel·chakaniko on·gen ine army-ni top officer parakataha. Light Infantry Headquarter-o tom·aniko ong·atao bakko ra·e Lt. General KJS Dhillon Kashmir-ni ma·giparangko detangtangko bubble doll-o napaaniko nama ramaona rimbapilchina didiako on·china mol·molaha. Maina ma·aparang detangtangko nama ramaona dilna dakchakna man·a. Srinagar Headquarter 15 Corps-ni General Officer Commanding gimik ma·giparangko detangtango silchidare de·ako champengna aganataha. Jemangan bubble doll-ko wate nama ramao janggi tangna sikenga, uamang bame on·ode uamangna chel·chakaniko on·gen ine army officer ka·dongataha. Jammu and Kashmir-o sak 55 chel·chakgiparang Goa-ko man·a. Jammu and Kashmir-o ia bilsini 4-gipa jao sigipa sipairangni gimin chane niahon batanggimin salrangna bate kajia golmal ong·e sibatgipa ong·aha. Army sak 10 manderang siaha, uamangoni sakbonga Pulwamao 40 Central Reserve Police Force, CRPF, chopper gario bom done February 14 tariko goperdatgipao siaha. Pulwamao sakbonga army manderang aro sak 8 gipin security personnel-rang siaha. Re·anggipa bilsio sak 100 security force-rang ka·saangenggija so·otako man·aha. Jagnini gisepo sipairang sak 55 gapaha. Am·sandianiko dakmiting somoio bang·a bobil dakgiparang Goa-ko man·aha. February 14 tariko sak 28 bobil dakgiparang Goa-ko man·aha. Sak 16 Pulwama-o bom gopretani ja·man Goa-ko man·giparang ong·aha. Indakgipa a·selrang ong·ani ja·mano Line of Control LOC-o sandal mitugrikaniko ra·gatna nangaha. February 14 tarikoni ming 267 sandal mitugrikaniko ra·gataha. Ming 228 mamalarangni gimin koboro man·soaha aro sima ario gogrika osiaha. 2018 bilsio security force-rang sak 260 Goa-ko man·gipa bobil dolrangoni Lashkar-Taiba head Najib Jadni ong·a. 2018 bilsio bilsi 8-ni ja·man bang·bate Goa-ko man·gipa ong·aha. Malangkonao police outpost-ko donok. Manderangni namgnina aro sasonni jakmako nambatatna gita West Khasi Hills District-ni ning·ogipa Malangkonao ge·sa gital police outpost-ko donok, jekon Malangkona Police Outpost ine minggen ine Meghalaya sorkari Home Police Department-ni Commissioner aro Secretary uiataha. Malangkona Police Outpost-ni ning·o ga·akgiparang Nongstoin Police Station-ni ning·o ga·akjoaha. Malangkona Police Outpost-ni boundaries ba sima arirangara North Kamrup, Assam, East Riangdo Police Station, South Salang Police Station aro West North Garo Hills District ong·gen. Malangkona Police Outpost-ni ning·o ga·akgipa songrangara Tangkula Malangkasi, Sildubi, Wirang, Nongpiriu, Siminaguri, Mausmai, Jeslar, Nonghawi, Nongmakar, Madanjira, Areng, Amagon, Abiram, Rangseng, Dilbot, Joypur, Hahuapara aro Dobaktrop. Minggipin koborrangko knangskana, Assamo me·gimik cha·e sakgni sia sakbonga hospital-o sanenga. Mija Sonibaro Assamni Sivasagar District Dimow a·jolni bisi gnanggipa me·gimikko cha·ani ja·mano nokdang ge·sani sakgni manderang siaha aro sakbri gipinrang satokaha. Ua jolni manderangni aganani gita nokdang March-ni 5 tariko walo me·gimikko song·e cha·aha aro adita kontarang ja·mano a·selo ga·akgiparang ka·rek ka·bol sana am·engako wakana sika aro ok saako aganaha aro uamangko hospital-ona ra·angaha. Sianggiparanga Dajeswar Bhumi aro Pinku Bhumi ong·a. Uamang Kalitan Chikari Chao songoni ong·a. Aro sakbonga gipinrangko Sivasagar Hospital-ona ra·angaha. Uamang Buban Bhumi, Suresh Bhumi, Mina Bhumi, Jumoni Bhumi aro Kudel Bhumi ong·a. Health officer saksani aganani gita postmortem report-rango ma·siaha, je bisi gnanggipa me·gimikko cha·e siaha. Ia sal somairango me·gimikko buringo man·rongbewal aro balrongbewal ong·a, aro ia a·selo ga·akgiparang bisi gnanggipa me·gimikko cha·man·ahakon. Ua a·sel ong·anio health officer-rang manderangko dingtangmancha buring bolgrim aro cha bagan a·jolrango donggiparangko ma·sigijagipa me·gimikrangko cha·jachina mikrakataha. Bisi gnanggipa me·gimikko cha·e saani gastric ong·e be·enni bakrang kam ka·jae janggina kenchakani ong·naba donga, uni a·selo siaha. Cha·ani ja·mano ta·rakede bilonge saani pangnan ong·rongja, bikako rim·jana kingking maming ong·ja aro namaia, indiba adita anti ba salrang ja·manosa ka·sine ong·a, uamang aganaha. Nagaland-o doltangoni katgipa sak 21 a·tiptangona pil·batoka. Nagaland-o Congress-oni ong·kate katgipa sak 21 a·gipi dilgiparang a·doko tik ong·gijagipa BJP NDPP sorkarini kosako ku·cholsan dakgrikna an·tangmangni a·tiptangona an·pilpatokaha aro indake doltangko bilaktapataha. Jemangan Congress a·tipona katnapilaha ua dilgiparangko rimchaksoao changbonga changrangna Chief Minister ong·gipa aro party-ni a·gipi dilgipa SC Jamir Congress da·alo member bang·dape bimang dingtangaha ine aganaha. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC-ni President gitcham SI Jamir, Speaker gitcham J Lohe aro Deputy Speaker gitcham Joshua Sumi ma·angko man·chape sak 21 dilgiparangko rimchaksoani programo on·kanganiko daktaiaha. Aro dal·gipa election-rang ong·na adita jarang mikkang mikkang Congress-ni obosta namdapaha. Da·al salni mongsonggipa koborrangko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Re·baenggipa gital koborrangko adita somaini ja·man knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepo.